mayambu ahanamagtada ikok non na taram nosari hoji amuk tabirasi akhona hana thajaram borida leblako imangsida tarahumda shubatangka ngasigi tarahumda shubatangka asidana wari sine kadi kamdodi bahabado mayam punamangna wari sitarga mukhamnarasi hoji tabirasi leblako imangsida tarahumda shubatangka nanaubi amadi romina imung daga thorakpudu uba matamda nganthoi namkhoi anibu yamna ngatna yengi aduga nanaubi nasu nganthoi bu yengi mamadi pakharpana muktoi ba kaino matore aduga rumi ki masanupi ichanchu chamane kari no kamdoguna haiba kari mata gyan tadre mikup kharadangdi makhoi wa mata hainramde tumina dum lerame mama na hana haibore ibungo kari matona sibo kari matona tori sibo rumi mikup tu phawba kari mata khumde mama na kablaga masana paro mi bungangli ngasigi nangina tawase ima yamna pende yamsu ikai nangun du piparok le habigi nungai basibu asira karino asingo du phajana mukatamu rumi na tamna khume ima aina aran mathaba amata phawba tawde nanaubibu aina puraga ai yumsida lakpani ima nganthoi aiga matam khara khangnarame loinarame adabu migi thamoi shokadaba migi bushi magadaba aran mathaba amata phawbadi aina tokibla leite ima wahaidu tabada mama na khara sauna lokale nasin thigano oidu bangangano nang aran ba tawdragabu kari gi mina lakaduribano nang aini yamna phana khan bijane adabu nangi nongna to kayasina imana nangbu waruda badingamloi asibu kari mataw noba lekai gi misingna khuba khu khudna nokadaba khuning kangkang ni yengadaba thabakse nana kari gi tawribano nang yamna phattaba ngangni rumi gi machan nupi isansu thawai yamna nungaitana mabungdo warona hairame tamo na toriba thabakse karino asumna tamo na togani habase khoidi nongmata phawba khalude thajaba sungamde as kaino khain tawduri sibo asumna haraga pendaba nungaitaba kaya aduna adum kabli hojik tiromi saubna kaino motorle yamna thuna mahangna nganthoi darame nganthoi nanang si tawriba nanang si silib thorang sibu karino sengna khomo hojikti nang asengba hayo nang ni phamdagi pamlibs karino nang ai khangnarame matam khara loinarame adubu aina nangonda ka henba oktaba tabak to kiblebra chumna khak aina nangonda call toroga ko thuli habigdama nangna adumna iphamda khudong chaba lobadi nang yamna phatte nganthoi na mukhame ai hoji yumdaga thoraklabane nang neba ko thokpadagi ai thorakpane hojik aina karamna yumma changani aina yumma changlaba tarabsu aigi yumgi misingna ai bungangani aduga ingona phugani ima ai bohju karamna yumma changani wahaidu harakko matamda romina marak thalaga amu khara saunu khume nang yumma changda biyaroye yumma chakadabane ima ga ichanu pigada nang buthilange ai nang budi loba ngamloi ai gi pusi da su mija thina ba thabak nang to birakano na thoina ai di chang ngamloi ai di asidagi kari gumba hallo ha batarabati ai sigani ai sida sigani adumna harakpadadi nanaubi su kham ngamde nanaubi na mutamna khume ngaiko nganthoi kari gi nang sigani kari gi nang warugani ai ledisdi kari mata khangano asumna haduna nanaubi nang nganthoi gi manakta tamna sange romina di nanaubi bu khame changano nang mag mana kasangano asigi nupise khwaidigi phattaba nupina harame adubu nanaubi ni yada sangchilame aduga hairame nganthoi nangna romi bu kyagimti nusijaba kyagimti khanjaba habado ai loina khangi nangna yumda hanbagi akiba kaya am leiribado kari mata nungsa thigano nang asida leigadabani ima nganthoi se losinbiyo ai chalage asumna haragan nanaubi khongthang manga duk thangba howe ichen namdi romi aduga magi mamana su khame
रोमीना थवाई यामना चागना ममित्तगी मपी लंगदुना हरमे ननावबी नन खलिबसिब करिनो असिब हौनब थबकला असिगी फत्तब नुपी असे आई लोब सुंगम लोये नंग सखिनो याद याद्रगदी आई केस तौनरबसु करिमता कीदे डॉक्टर टेस्ट तौसे हरबसु आई करिमता कीदे नंग एबु थाजदबरा अैगी पुसिबुदी नंग सेंबिरकपने करिगी नंग नेबु थादुकना चकने अैना नंग नुसिजरिबा अैना नंग खंजरिबा सिंग असिबु असुम थोकनबरा अखोय अनि इसा इसा यानादुना ngasi yumsida lakpane ai ngan thoibudi lobungam loi romina phana adum hajarasu ngan thoidi adum yada khong thangba howe ichenna amu kabla hajarame inama nangjakhino bijaroi inama nangjakhino mamana sukhame nanawbi nangjakhino kaidam nangjagdori dobo nangchat bijaroye wahai se haduna mamaga ichenngana ननावबी बुयाले ननावबी सु थवा यामना चागलिबने पेंदब कया अमना मागी मसासे पिक थलबने खांग मंगम द महाकसु अदुम कबले अदुग इचनग ममागदा कन्न कोनसिले nganthoi romina asauba henbadagi taba yadaba wa kaya mahairaduna nganglame seirame adubu nganthoi kadimtu khumne aidi hanbangam loi aida sida legini habsina magidi aroba pakhum oduna adum lerame kona thangda romina kanna wa kaya mangalakpadagidi thangna badale riba magi mayamba badi nupisu puna tarame makoi animak yamuthuna thore aduga tawrbu ma tawla ngola siubu matamda mayamba ga magi nupigadi ngakpana kaino matore makoina su kari karam tawbna haduna wari kaya mahange romina wari kudimak puna tambadagi matai mag mama aduga wari kaya makhanna bahore romigidi ai ma ba lobangam loi ai mangona kari mata tawkhide doctor chalabasu test kaya matorbasu ai ki de haduna ikai hengoi kudimak thadokduna adum khumme asumna wari kare khanarabik tungdadi mamaga matai madugana nganthoi bu theme nganthoi di phana kana themlabasu yadre mana yadabadani nanawbina amuk hena sakliba nanawbina sakpa helakpadagi mano na tamna harame ima ayona thinbiro nganthoi se asida lehorasunu ayona chalagi ima lekai gi misina khanarlabadi achabu watho amu oigani noksam nagane ai kasum khande nganthoi lehorasunu ayona thinbiyo aigi yumgi misnadi aini yumda halak matamna karimata hairoi ai chalage ai bathinbiyo ima mama hoi ijan khonadi nanawbi bunu shiba maba pamjabanina nanawbi na haidbu wadabu yabangalamne makoina pamdribadi nganthoi ni nang chatpa yaroi haduna adum khamle asumna marai kayam yenaba wa kayam hinrakpasina matam phanamna thengle romi su handakti sathi ba wa kayam haiba hore kadi kum nganthoi na asida leba tarabati ai sigani haduna phawba masu haire nanawbina makhume adumna haigano adugi waido haigano phatte phare nakhoina haiba khudima aisu yarage ima nakhoina sina phai habado tanabiro ai ko gamna ngawe imung ngakta pothage wai jaharam lagana nawbi tamni mung jangki romi magi mayamba amadi mama makoi punna kadi kamlo chige haduna wari kaya makhanare nganthoi di ningi ba phire kadi mata hongde matai amada tumina leble magi mong mata wudu uba matamda ichandi sawban mai horbani masam phosir hadun phabu kalle adubu makoi yumda laklibanina adu phawbadi mana taramde mayamba aduga mama aduga wari kaya makhanarabig tungdadi mayambadun harame romi chalo nanawbido imungni kutoro aduga wari sase wahaido harakpada romi imung changba matamdadi nanawbi leramdre nanawbi asumna tona korome adubu phana kana kawi tadre kadom da leibna haduna kuiti thirame phangdre kono thangdadi nanawbi
maning thong phawdon chelamle romina maning tholom da su kuthi thirame phangdabadagi yawna pakana chanthore adu ghairame tamo ima itaima nana ubileramdre maning thong phawrga chengkhra male wahairu tabadadi mama khoi mayam khoi yawna pakalame ha chengkhra ba lam chalam khiroi amuga thiyo asumna haduna yumudagi miyoi khudimak marang tawe yamna thuna maning lomna makhoi punna thore aduga masai chaduna numidang nago oibane kauba yadabanina kuthi thirame phangba kauba leitre yummadugi mangondana nganthoi matom tamak phamgli hore atei miyoi singdi nanaubi thibado oina punna chana khirame phana kuina thire phangdrabada makhoi punna amu yumna chalae romidi kappa hore thawai changna nanaubibu taksi sonjaraduna adum kapglerame masindagi sole ima nanaubi phangdri phawbadi ai halalaroi ai mabu thiba chakani ima mayamana khame ngaiko thigadabane adubu yumasida nupi ama leirebanina magisu kari kamdobunu habado wadi saba mathau tai romina khumme ai ma kananu khangde adu yamna phattaba nupi se ai kananu khangde nakhoi thokpa taw aidi ma thiba chalabane asumne yamna sauna kabla romi adum thoki kari matawno kari lilano haiba gyan tadre mayam khoi mama khoi matai makhoi munna jingne romi khamba ngamdabadagi machanupi su kana kaple ima tamosi kham kari gumba mane ina mathiba phangdrabadi patranga thokpa ye amukta khamo ima tamoso mukta khamo mayam amadi mama su kari mata khumdre manam aduna ijanbu tamna konsile maman ijandam asum harame ibema nangi tamose chakrasano maga thokpa torasano ima yamna ware ima se sikbane hena pharabane wai si hargma madusu temtharae adubu adum kuna lethabadi yadabanina romi gi mayam amadi magi matai maduna wari kaya makhanarame aduga nganthoida aroiboina asumna harame ibema yumsida tholiba irangase karino haiba gyan tadre ekhoi gi romina haiba waduna tasingna achumbo oiba tarabadi nang ekhona haijaribase amukti yabiyo nang hojimo yumna thinjage aduga ekhoi gi maisu amukti yingbiu katorage nganthona saurae kaino noi haidubo hojik numidang athengmusida aina karamna yumna chakani aidi sita leigani daromibu yam thuna kobiyo wahiru tabada romi gi matei bro sawalae khare sauna hare adudi nangna pamise kadi kumana nawbina phatununga thoktuna sikbudura nang khare hermelle sumna koina bunuk sinabada nangna torbu mongma towase togudaba natte sengna kumo ekhoi romi gi nakhoi ani nuksina ringai kadi en matabuk tokibage hayo kadi guma tokiba tarabadi nang asida lebi yagane aduga karimata toramdana nang nasida lakpa oragadi mafam asida nangi lefam leite kes kaya ama thengnarabasu akhona kigadaba natte fazana hayo karimata ikaigano hojik ikaiba yaba matam natte wahaido harakpada nganthoi karimata khumba ngamde romi makhoi anidi chumna khak nusinakhiba koinabane adusu fazana unaraga koinakhibasu natte phana koina yumgi mising aduga ngathoiga wari sanaki nganthoisu kona thangadi ikairaba male mana tamna hare ima phare nakhoi nebu pambidraba nakhoi nebu nuksidrabanina eiba thinbiru yare adabu daromido amuktung du najaramge wari amuk sanajaramge matai maduna khumme hojik mathiba phangloi nanaubido siba hingba khangde mana thawai chalaga ningba kairga chakhibanina kadai dableremgani akhoi yumgi mising thawai wabana kaino matore thamosingna hajaribasini nakhoi yumgi ahalsingda phajana haijage nangna amuktangdi nanaubigi pusibu kanbiyu kedobage nganthoi su yaragadi leinaba kan honajabani adubu mabu nusiba mabu yaba kanamata yawdabadagi upai leitre
कोन थंग माबु थिनबियो हाबसिदा अरोइबु ओइरे असुमना मखोय युंगी मिसिंग खराना nganthoi thin ma chalame nganthoi gu thungan yor bag tung dadi nganthoi na harame yare nakoi hanbi kro ai dum changkhrage akoi yum gi al singa wari sabigano ai gi kadi tongana lebani atuna makhoina karibata khangloi ai tumina changkhrage wahai do harak padagi mama khoi ijan khoi makhoi su haram bag lak aduga thawaya manungai tana nganthoi adum changki lambi da lak la langna mama khoi ijan khoi munum sole ijan harame asigi nganthoi harba phawbise aidi yaragadi champhoi ge tobane kasum to dabada mana turba mong to singase ai yamna pende ima nama tamodabu kaidle ramdino mama na kume khangde kadai da bileramngani isana naubi aduna kari butholamngani imadi matha sabna kino matore asumna thawai nungai ta wari kaya ma saraga adum lalame asomna robi di kamdori nanawi ge thongan meada lerame nanawi ge phone number su op lekre aduga magi mane da amuk phone torame mane ge number su ring chale phone di sungpai pakhalakte phone pakhalakte badagi amuk su sangchira khale yumda lalangdu mande kadai da bleramani haduna amuk su khale asumna wakhan kaya ma khan behen badagi romi wabana kaino matore aroi boina romina amuk tangdi mane da phone to ga haduna torame matam adu da mane su phone pakhale romina hangi nene nanaw bilak pra mane aduna kumme lae romina harame nene nanaw bido ayam saukra male mane na kumme yare kono wari sarse thamage nangsu tumin potharo asumna haraga mane do phone thamki nanaw bi yumda lede pau taba matamda romi kharam kari safarame adubu nanaw bi na kari bu khalamgani yumda amu manthoi lerambada khanna matamda romi kokchaubi kare hanjin mane da phone torame adubu mane gi number dudi makata na tobu chakidre obudum lerame obleke basidene romi amukena lefam khangre yumda bu changsira natraga aibu mangkrisra haduna wakhal kya ma mathang adum khalae kadi bu thokadori mayamba aroibada amukana khurumjari